Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila ma le Malo tele o Amerika, ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Lulu o Me aso 10 2023, ua faaopoopo e le Atua le faitau aofai o aso o le soifua i le mamalu o le atunuu. Sui susuga i auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai, ia aemaise o tupu ma ee o le atunuu i tama ma tina matutua seia oo lava i nai a tatou fanau. Viia le Alii. Faafetai i le Alii i le auauai mai pea o le malosi mo outou, mafai ai foi ona faatino feau ma galuega tatou te loto i ai, ia aemaise foi o le soifua tului, lea taeao ma lea taeao, alafai mai i faguga lelei mai le Alii. Faafeiloai atu ai i susuga i auauna totofi a le Atua, so o se fata tapuai, aemaise foi ia Afioga ia Patele Marcus Hazelman, le Taitai o le Matagaluega Katoliko Samoa i Parramatta, lau Susuga i le Faafeagaiga o le Maota Samoa, Viiga o le Atua, lau Susuga Reverend Esau Asora Viena Leaana ma le Faletua ia Upulasi, lau Susuga i le Toeaina le Taitai o le Ekalesia Metotisi Samoa Soofaatasi, Reverend Sione Tauleota, Pastor Visita Felavai Amosa ma le Faletua ia Vaetama Soalii, Pastor Soliga Solofa ma le Faletua ia Faavae, Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Reverend Tele Tausaga ma le Faletua ia Matauaina, Susuga i le Faafeagaiga Malolo Manumalo le Uniting Church, Reverend Faaomomo Poleka ma le Faletua ia Natia Vaioa Poleka, Susuga i le Toeaina Pastor Mataia Mika Mataia ma le Faletua ia Victoria. Ua le toe maua mai lava se faaaliga ia Pastor Mataia Toleafoa po o Manuia. Pea foi Pastor Tauloli ma le faletua ia Arieta, Pastor Ainuuu Muliaga Savainaea ma le faletua ia Saipeti, Pastor Sagale Tuilaepa ma le faletua ia Faiupu, Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Pastor Iafeta Sekali ma le faletua ia Susana, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari, paia o Aiga ma Tama, Sogapule ma Tumua, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti, Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua, le afifio Faatui Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa, talofa, talofa, talofa lava. Faafeiloai foi i le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo faapelepele o Samoa, Lana Afioga Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Soalauvi le Lua ma lou Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoloai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le faletua, aemaise foi o tupu ma ee o le HRPP. Faatalofa foi i le Afioga Polofesa Dr. Afualo Luagalau Faletauloa Manu Wood Salele ma le faletua, aemaise foi o tupu ma ee o le Tautua Samoa. Maleifua mai o le ao sinasina i lenei taeao matagofie, lau Susuga Tuilaepa Faiai ma le faletua ia Maugamu, le fetalaiga ia Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Iasinta, Alofi Pole Patuu ma Viena, Vui Niko Lauofo ma le faletua ia Molly. Good morning Molly. Miti Edwards, pea foi Ailini Tipa Ropeti, le tina matua ia Telesia Sekolasi Tika Too, talofa Telesia, Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga, Sovale Faalavaau Tiotio i Nuu Ese Paula Banks, pea foi Julia Moli, Selina Aling Nahio, Elisapeta Marceline, good morning Maria Akiau, Sinalei Burton, pea foi le afioga ia Nanai Faumuina Leana le Tupufia ma le faletua ia Moananu, good morning Felise Tautolo ma le faletua, pea foi lau fili Arona Faigafa ma le faletua. Faamanuia le Atua i lenei taeao ma pisinisi, le malu ma le faletua ia Fafagu Lealamisa, good morning. Pea foi le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss ma le tausi ia Susana Maasili i Fiti, Fulisia i Nuatele, Ili Faasootau ma le faletua ia Matau, Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli, Faleula Fatialofa, Lilo Fotuamanu ma le faletua ia Baby Fredson, good morning baby. Toalima Pope ma le afioga ia Faiainoa Pope, Papa o Alii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese, Saipele Kome ma le faletua ia Anofale, Papalii Tele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua ma le aiga alii, pea foi ia Tapua'i Lefau ma le tausi ia Pepa. Good morning Pepa. Faletagoa'i Farani Swan ma le tausi ia Feao Taito. Faanaea Upo le Vavau Ai'i ma le faletua ia Faamalu Ai'i. Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Pupuifatu Elia Tau'ili'ili ma le faletua ia Filipina. Tuuao Pepe Iosefa Setema ma Koleti. Talaiga ia Moemalo Tanielu Tito ma le tausi ia Luatimu. Good morning Timu. Sione Haitang ma Eloisa Samoa. Taueetia Taafuasua ma Roini. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Good morning Stevie Upati. Mati Malaga o Ma Tupai o le Vaililigi Maumoa Nanu ma le tausi ia Marina. Afioga ia Tagaloa Tasesa Mataia ma le faletua. Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma le faletua. Pea foi Taofiga Fuimaono ma Diane. Vaitovi Filemoni ma le faletua. Ia aemaise la nai tinā, talosia i le alofa o le Atua e maua e outou tinā nei foi taeao fiafia ma le manuia i tamai tinā lea, tamai tinā laitiiti lava lea ia Tiosa Faatonu Niumata, pea foi Atalina Patiole Sitaoa, Heni Autagavaia, Maumau Salafa, manuia lenei aso maumau i feau ma galuega, pea foi Tooa Mataio, Onosai Tufanatu, Eti Maulalo, talofa Eti, Solomona Solomona, good morning, pea foi le susuga ia Peni ma le faletua ia Ianeta Motunuu, Petronia Salele, pea foi Veni Kuva ma le faletua ia Anita Siliva, Leuii ma le faletua ia Peta Salue, good morning. Seiuli Alii Lagolago, Finau Moni, Mulipola Mose ma Maria Ulai, Fonoimoana Lagaaia Pelesauma, pea foi le afioga ia Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu, Peretiso Moevao, good morning. Manualii Aso Fa, Tauvao Rivo, talofa Pitone, Tauvao Esekia, Laulu nai le Vaotele Uepi ma Sita, Taatiti Moki Siota, pea foi le Afioga ia Tuifaasisina Birkin Tauvao Hiro, Olomanu Usini ma le faletua, Talofa Livingstone Auelua, Piuiva, Tuala Maria Blakelock, Tina ia Silulu Elia Talofa Silulu, Faigafa Misikei ma Eneliko, a, Faigafa Misikei Eneliko ma Ana Vaosa, good morning. Lofi Posia Moapeilua ma le tausi a Rosita, Namulauulu Tiumaru Esera, Liufau ma le faletua. Misa Laau ma le faletua ia Situila, Tauaami Tuanai Fesili ma Lisi, Lusi Pautalo Seualuga ma Maliu Mai, Tupai Faasalafa, Tapua'i Kuka ma le tausi ma le aiga alii, good morning, Eseta Tamala ma Tafoe Ramota Hilton, le faletua ia Laine Leata Tipi Talofa Laine, Lolo Matauama ma le faletua ia Gafo Sefulu Pauli Ului, Talione Vitale ma le faletua ia Caroline Ross, good morning. Faumuina Pouesi Tagiilima ma le faletua ia Tania. Sina o le Vaiana Uliuli Tavai Lifaloa Afa Lemusu Gauta Brown ma le tausi ia Tina. Ulugia Vaeluaga Seupule, ia aemaise foi le tapuaiga a le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, Fetalaiga i le Falefitu, Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia, good morning. Liuliugata le Tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa ma le tausi ia Lomiga. Onofia Nauma Manaia ma le Afioga ia Sula Daisy, aemaise foi tapuaiga a le Sao ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki, aemaise foi tatou faatalofa i le fetalaiga ia Samau Leatigaga-e-ono, Soli Tamalii Timani Samau ma le tausi ma le aiga alii. Ia, good morning, viia le Alii i lenei taeao, lau fetalaiga ma le tausi. Ia, aemaise le mafuta mai o le mamalu a le atunuu i luga o upega tafailagi. Tai foi le fiafia e avea lenei polokalame ma ua ata faasolo, le maua outou suafa, a o le agaga faaaloalo faafeiloai mo outou uma i lenei taeao matagofie. Malo lava le usu, malo le soifua manuia. Luga o le matou api o foliga, faafetai foi le mafuta mai i tatou api o foliga i taeao taitasi. Ia, ua faaletonu mai foi le tatou api i lenei taeao, a o le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ia te outou uma, ia atonu e i ai se taimi e oso mai ai foi le tatou api o foliga, ia ona laulau atu foi lea o le tou faafeiloai mai le mamalu o le atunuu. Ia, ae i le agaga faaaloalo faafeiloai i lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa, Afioga i le Tuiaana Aveau Malaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le aiga malosi, vaeane foi le fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu, ia a o le Peresetene o le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill. Malo lava le soifua manuia Toleafoa i lenei taeao. Malo foi le soifua ma le lagi e mama i lenei taeao matagofie ai ni le alofa ma le agalelei o le Atua. Lea ua tatou mafuta foi i le fou o le Atua i lenei taeao matagofie, aemaise foi lenei aso, ia taeao foi e le gata i le tatou mafutaga ma le Agaga Paia o le Atua i lenei aso, tama ma tina matutua, lea ua uma ona e faapai foi i le agaga o le faaaloalo. Tatou mafutaga, aemaise le tatou aso lenei tatou te talatalanoa ai foi le gata i le tatou malu faaleagaga, ia po o sina upu foi e faamalosiau mo i tatou, aemaise se tatou mafutaga foi ma le Afioga i le Taitai Sili ia Dr. Tuilaepa, ia aua foi ia tulaga i le nofo malamalama o i tatou ma nei aso. Malo le soifua ma le lagi e mama, Ainuu. Ia, tatou tau foi faamalo i le alofa ma le agalelei o le Atua Toleafoa, nei taeao matagofie, e foi ina amata foi ona sau le malulu, ia, ae talitonu lava i le agalelei o le Atua e faamafanafanaina pea i tatou, ia, maua foi le malosi e galulue ai, tautua le atunuu pei ona i ai lenei taeao Toleafoa. Ua faaletonu mai le matou api o foliga, ae talitonu foi o faafeiloai mai le mamalu o le atunuu Toleafoa. Ia, le agaga lava lena e tasi, ou te iloa le tatou taimi, toeitiiti foi pei a faailoa mai Atanoa ua taunuu i o i Petesa. Ia, pe le a se finagalo o lau Afioga i le Tamaitai o le Maota. Ia, Mike, aemaise viiga o le Atua, tatou felosipi faatasi ai ma nai a tatou paaga masani, aemaise le tapuaiga a le aosinasina o le atunuu, ia, a o faasauni le tatou malu taeao. 29 minute ua tea ai nei le itula e 6 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na saunia e le aufaipese Katoliko mai Mulivaitoa i Safata pei ona outou faafogafoga mai ai. Toleafoa, manuia le malu taeao. Faafetai lava Ainuu, ia lea ua tatou see mai foi i se vaega taua o le tatou mafutaga ma tama ma tina matutua i lenei taeao, le aso nei le aso 10 o Me i le 2023, o le a faamauina ai lenei faasoa po o lenei foi mafaufauga faaleagaga mo i tatou. O le tatou manatu la lenei aso po o le tatou ulutala lenei aso, e leai se mea e matatau ai e amiotonu. E leai se mea e matatau ai e amiotonu. Tatou Tusi Faitau mo mai lea i le Faataoto e 28, o lona fuaiupu muamua faamolemole Ainuu pe mafai ona faaleoina mai. E sosola e amioleaga, a o e leai se tuliloa, a o e amiotonu, e pei o le leona taanoa i latou ona le mata'u. Faafetai lava Ainuu mo le fofogaina o le Afioga Paia a le Atua. E sosola e amioleaga ae leai se tuliloa, a o e amiotonu e pei o le le leona tanoa i latou ona le mata'u. E sosola e amioleaga e ui e le tuliloaina e se tasi, a o e amiotonu e loto tetele e pei o se leona, lea e taua i le Faataoto e 28 le fuaiupu muamua, o le i ai se faamalosi tele lava mo tatou, tatou uma ma lava ma le tatou polokalame, o le i ai se faamalosi mo i tatou i lenei taeao, ma aso uma lava. O e amioleaga ua matautia i le nofo sala, ua sauni e sola ese, e tusa lava pe leai se tasi e mulimuli atu ia te i latou. O tagata na amioleaga, ioe, lea tatou te vaaia nei i totonu o si o tatou faigamalo o lo o tulai mai nei, tagata amioleaga. E leai lava se isi e tulitulia ae solosola lava latou. O tagata faamaoni e toafilemu ma le toa, e loto tele e pei se leona. O le agaga lena o le tatou faasoa, o le tagata amiotonu ma le tagata amioleaga. E sosola o e amioleaga pe a le tuliloaina i latou, a o e amiotonu e loto tetele e pei o le leona. O lo o faamanatu mai pea ia i tatou o tagata amioleaga, e tusa pe le tuliloaina i latou, e sosola lava. Aisea? Aua o lo o tumu i latou i le fefe. Mea lea Samoa, ou te fai atu, ia tuuese le popole, tuuese ia i tatou le fefe, ne i afaina i tatou i se mai. Aua e te fefe i tagata amioleaga o lo o siosiomia oe, a ia e mata'u ma e matuā tū i lou faatuatua. Aua o le a tau le Alii mo i tatou pe afai tatou te tutū i le faatuatua. O le isi lea lapataiga i tatou, aua ne i o tatou palaai ma tatou fefefe i tagata faapenei, tagata amioleaga pei o tagata o le tatou faigamalo o lo o tuu mai i lenei taimi. Aua ne i o tatou fefefe, tatou tutū i le faatuatua i le Atua, aua o lo o tau lo tatou Alii, o lo o tau le Atua mo i tatou. A o amata le mataupu e 28 o le Faataoto, ua tatou iloa ai o lo o faasino mai e Solomona le eseesega o le va o e amioleaga ma e amiotonu. O le amioleaga o le e filifili e tetee atu i le faatonuga a le Atua. O le tagata na te faia le agasala ma amioleaga tuuina atu e fai le leaga. O uiga na o le tagata amioleaga. A o le tagata amiotonu, o se tagata ua iloga i le ola lelei ma le sao. E amiotonu ma amiotonu i latou i filifili mea lelei, filifili mea lelei mo le faatuatua i le Atua. O se atalii o le Atua. E faia le tagata amioleaga so o se mea e manao i ai. E le popole ia pe leaga ai se tasi. O lona faanoanoaga loloto o le fiafia, ae na te le maua lava le fiafia moni. O le tagata amiotonu, o se soo moni lea o le Atua. O lo o tatou talanoa i le tagata amioleaga ma le tagata amiotonu. Ia e mata'u i le Atua o le mataga lea o le poto, ma e leai se isi mea e te fefe ai. E sosola ese amioleaga e tusa lava pe leai se tuliloa, ae o e e ola sa'o e tu malosi e pei o le leona. O mea ia e lua tatou te tatao ai pea ma tatou faasoa ai ia manino lelei tagata amioleaga ma le tagata amiotonu. Ua faailoa mai e Solomona, taufetuli tagata amioleaga, e tusa lava pe leai se tasi e tuliloaina i latou. Aisea latou te fai ai lenā mea? Ona ua latou nonofo i se tulaga o le fefefe. O latou nonofo i se tulaga i le le iloa ua latou faia mea sese. Latou te ola ma se loto mautinoa ma le nofo sala, e i ai le aso e latou te iloa ai o le a latou totogiina tau o mea uma sese ma mea leaga na latou faia. Faapena le mea o lo o tupu mai le taimi nei. O tagata amioleaga e latou le maua le fiafia, e ola fefe. Ioe, fefe nei ai le aso e maua ai. A o e amiotonu, e le moomia ona ola fefefe, auā ua latou filifili e ola i se olaga mamalu ma tausi le Tulafono. E le o popole i latou e molia i se faia o se mea lelei, auā ua latou iloa ina o lo o faatasi le Atua ma i latou. Ua mafai ai ona latou fesagai i tulaga faigata ma le lototele, auā ua latou iloa o lo o ia te i latou le Atua. O lo o aumaia pea ia i tatou i le faamalamalamaina o e amioleaga ma e amiotonu. Ia mafai ai ona faalototeleina i tatou ma tatou iloa ai le eseesega o le tatou finauga o lo o tatou finau ai nei. Ioe, e sosola lava tagata amioleaga e pei e leai se na te tuliloaina. O lo o tautala mai pea le tusi o le Faataoto, lapatai mai Solomona ia i tatou, faamanatu mai o tagata amioleaga, tusa lava pe leai se isi e tuliloaina i latou, ae sosola lava. A o e amiotonu e loto tele e pei o le leona. Matau le eseesega o ia mea e lua, e amioleaga ma amiotonu. Ua matatau amioleaga o e amiotonu e filemu. Lona uiga, o e amioleaga e fefefe, a o e amiotonu e toafilemu. Manatua lelei. E liliu mai e amioleaga ma taufetuli, a o e amiotonu sagai ma le lototele. E tutū na o e amioleaga, e mafai ona faalagolago le tagata amiotonu e puipuia ma le fesoasoani a le Atua. Ioe, lana na toafilemu le tagata amiotonu, o la e fesoasoani mai ai le Atua. A o le tagata amioleaga, e fefe. E fefe aua e le o fesoasoani mai ai le Atua. Na tusia e le aposetolo o Paulo le tele o mea moni e le fefe tagata amiotonu i le tausalaina. Ioe, o lo o i totonu o le tusi lea a Roma e 8. Faaalu sina taimi te tago ai faitau, i faitau ia malamalama atili ai. Aua na filifili e le Atua talu mai le amataga o e o atu ia te ia. Ma na ia silafia foi i aso uma lava e tatau ona avea e pei o lona alo, ne i avea lona alo ma lua'i faatasi ma ona uso e toatele. Ua filifili i tatou e ia, ona valaau mai lea o ia iā i tatou o atu ia te ia, ma ia ua tatou o mai, na ia tautino mai iā i tatou e le agasala. Na faatumuina i tatou i le agalelei o Keriso, na tuuina mai iā i tatou le tulaga tonu faatasi ma ia, ma folafola mai iā i tatou lona mamalu. O le a se mea e mafai ona tatou fai atu i mea ofoofogia pei o mea nei ua fai mo i tatou? Afai o lo o au mai tatou le Atua, o ai la e tetee mai iā i tatou? Talu ai nei na te le i faasaoina lona lava alo mo i tatou, a ua foa'i mai e ia o ia mo i tatou uma. E le o le pine ea lenā o le foa'i uma mai mea uma mo i tatou e le Atua? Le Roma e 8, 29, faagata mai 32. Afai o i tatou o fanau o le Atua, o lona uiga ua faailogaina i tatou i luga o lo tatou muaulu i le upu e leai se tiute. E silasila mai le Atua iā i tatou ona o ia o tatou lava o ona tagata, e leai se agasala. O i tatou o lana fanau, ma ua ia tuuina mai ia i tatou se tulaga tonu faatasi ma ia, ma e leai se mea tatou te fefefe ai, leai lava ma se mea. Leai lava se mea tatou te fefefe ai pe a au le Atua ma i tatou. E na o Ia lava e mafai ona fai mai, O le Alii o le malosi o lou ola, e mafai ona fai mai, O ai ou te fefe ai? Na tusi atu Paulo iā Timoteo lana talii faaleagaga, Tou te iloa, e le i fuaʻi mai e le Atua iā i tatou le agaga palaai, a o le agaga e malosi, alofa, ma le pulea. Le 2 Timoteo, tau muamua fuaiupu e 7. Auā e le i foina mai e le Atua iā i tatou le agaga e mataʻu ai, po o le mataʻu, ae ua ia foai mai iā i tatou le agaga o le malosi, ma le alofa, ma le faatuatua, ma le amio pulea. O tomai e maua ai se mafaufau e toafilemu ma le paleni lelei, le amio pulea. Ia le 2 Timoteo, tau muamua le fuaiupu e 7, na tusia e Ioane le pele, ua pei o le faamalosiau lena na tuu mai i le Ekalesia Aoao. Manaia foi tatou i te mafaufau ai. O lenei aufaatasiga ma le mafutaga faatasi, ua atoatoa ai ma faaatoatoa le alofa ia i tatou, ina ia tatou maua le mautinoa i le aso faamasino. ma le mautinoa ma le lototele e faasaga ia te Ia. Aua e pei o le la, faapena foi tatou i lenei lalolagi. Leai se fefe i le alofa, leai se fefe, a o le alofa atoatoa e mafai ona tuliesea le fefe. I muamua Ioane lona fuaiupu e 4, Muamua le Ioane o le mataupu e 4 le fuaiupu 17 faagata mai 18, E leai se fefe i le alofa, o le alofa atoatoa le pona, o le alofa o le Atua e tuliese uma ai le fefe. O lau uo, e leai se mea tatou te fefefe ai. Ia manatua, afai e au mai tatou le Atua, o ai te tee mai ia i tatou? O le fefe, o se falepuipui lea e taofi ai oe ma le avea ma tagata ua finagalo le Atua e avea ai oe. E tatau ona e tetee atu i ai ma upega o le faatuatua ma le alofa. O mea na e te tau atu ia aua ne i e fefe. Mea lea, o oe o le soo o le Atua moni e toatasi, leai se mea e te fefe ai. Ua uma ona faailogaina upu ia i luga ia te oe, e leai se agasala. E alofagia oe i le alofa e faavavau ma e tu le Atua mo oe. Lona alofa atoatoa e tafiesea ai le fefe uma. Talitonu ia te Ia. Tutū atu ma le lototoa ma le faafetaiaʻi. Tatou faita atu i faigata o lenei soifuaga. O le Atua ua lio tino tagata, o le iuga lea o le mataʻu. Ma o le loto ua iloa o lo o i totonu o le filemu le ogatotonu o le atuatuvale. Ia, o le tulaga lena tau faamalamalamaina o le fefe. Ioe, ia, ma le amiotonu. O le tatalo mo tatou i lenei taeao, Tama Silisili Ese, ou te tuuina atu ia te oe le fefe uma o popolega ma faafitauli e feagai ma au. Ou te talosaga atu ia e tuuina mai ia te au le lototoa ma le faamaoni. Na o oe lava e mafai ona fai. Feagai ai ma so o se mea e oo mai ia te au. Faafetai mo lou alofa e faavavau, taitaiina ma puipuiina. Ou te iloa a aunoa ma oe e mautinoa lava o au o se mea e leai se faamoemoe. Ae le Atua e, i te faatumuina lou loto i le faamoemoe, ua e tuuina mai ia te au le loto tele e tu ai, ma le iloa o lo o i ai pea i ina faatasi ma au. Faafetai tele le Atua ia avea i matou ma au mea faigaluega. O le a se aoaoga mo i tatou i lenei taeao? E tasi lava le mea o lo o faapena ona faaautu i ai le tatou finau, aua ne i o tatou fefefe e tetee atu i mea faasolitulafono. Aua foi ne i o tatou fefefe e tetee atu i le faigamalo agasala, le faigamalo soli faavae, toe soli tulafono. Amene. Faafetai lava i nuu mo le avanoa, faaleo ai foi sina faamalosiau, tama ma tina matutua, e aua lava le tatou savaliga i le ala o le faamoemoe o le sailiga o le amiotonu, aua se manuia o si o tatou atunuu pele o Samoa. Faafetai. Malo. Tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao lenei taeao, aua foi le faafofogaaga tama ma tina matua, tau ia ina ia agalelei le Atua i Lana upu pei ona tatou faalogologo ai lenei taeao, faalototeleina pea i tatou, tatou te totoa, ia toa le loto, toa uma lava mea uma. Toa le vaai, toa foi le tautala, e tetee atu i faiga piopio ma le soli faavae, soli tulafono aemaise foi o le, o le faaituau ma le loto ma le alofa faapito o lo o ua sasao faaafi i totonu o si o tatou atunuu o Samoa ma le faigamalo o lo o i ai nei. Ma ia aemaise viiga o le Atua e salani ai Lana Afioga, ia tatou agai sao ai Samoa, tatou polokalame masani ma le Afioga i le Taitai Sili. Te Toe 11 minute ona ta lea o le itula e 7 i Sini, Ausetalia. Le viiga o le Atua Soifua na fofogaina e le aufaipese EFKS mai Aukilani i Niu Sila, pei ona outou silasila ma maimoa mai ai, ia pipii pea i le satauro o Iesu Keriso e fesoasoani ia te oe i lea taimi ma lea taimi, i lea aso ma lea aso, i le tele o faasoasoga tiapolo. Talu ai lea ua mafuta mai le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi, malo le soifua manuia i lenei taeao fou, ia malo foi le tautua atunuu, viia le Alii. Ia, faamalo i le faamalo atu i lenei taeao fou, maleifua mai ma alafai mai i tofaga malu. Malie lava. O lea ou te matau, e le i taina le 10 i le taeao nei. E foliga mai e le i taina le 7 ia outou. Ua malulu matou. Ia, talosia o ala mai nisi e faalogologo i talo. Ae o le aso ananafi sa matua maoae le mamafa o timuga mai lava i le taeao seia oo i le afiafi. O le aso la lenei ua manino mai le tau, faafetai ai foi le Atua ua feagai Samoa ma, ia, ma le laofie i lenei aso. Malie lava. Faigofie ai ona faatino galuega o fuafua mo le aso. Ae pei ona silafia, o lea foi ua alu atu le polokalame i inei i le tatou ofisa i Petesa. Faafetai foi i le tou sooupu e le usupo mai. Kind of. O lea ua toa foi le Ekalesia Katoliko. Malie lava. Malie lava. Ua uma atu ia le mea foi sa pisi ai le Ekalesia i le tuumalo o le Afioga i le Archiepiscopo. Malie lava. Ia, o le tofiga la o se isi e sui tulaga. Ia, o le matafaioi lena o lea foi ua alo i ai ia taitai o le Ekalesia mai Roma. Ia, talosia ia e le a tofi mai lava e le Atua e ala i le musumusuga ia i latou e gafa ma lea faiga filifiliga. Malie lava. Ia se taitai foi e feagai ma lenei vaitau ma ona fita. Malie. Ae o le po na faasalalau mai ai le se faatalanoaga a le Afioga i le Palemia ia ma le au tusitala. Ia, o le itu taua, ua tautino mai ai e le Palemia, Tamaitai Palemia, le Afioga ia Fiame, le tulaga solitulafono vaa ia na omai i le atunuu e aunoa ma se faatagaga. Malie lava. Malie lava. Pei la o le finagalo o le Palemia, sa tatau ona loka. Ia, o le tulaga taua lena, ona o tulaga ia o mea nei o vaa. Po o le vaa i luga o le sami, po o le ea i vaalele. E le mafai ona soona afea se malae vaalele po o se uafu faava-o-Malo, seiavagana ua i ai le faatagaga. Malie lava. E afua lea mea, ona e tatau ona muai siaki e Matagaluega o lo o i ai le pule e aofia ai le Matagaluega o le Immigration, vaega lea o femalagaaiga, faatatau lea mo tagata faimalaga mai pe le oo mai ai ma mea o tagata solitulafono faava-o-Malo e siaki lelei ai a latou tusifolau. Ia, tainane o pemita e ulufale ai. Malie lava. Le gata i lena, a o latou ato pau e aumai, ma uta e omai ma latou. Pe le o aumai ai ni oloa faasaina. Moi lelei. E pei o mo mea o laau malosi e fuafua ai se osofaiga faalilolilo. Malie. E leo ai faatoaga marijuana. Moi. E tainane o isi oloa e tai pei o fualaau faasaina. Moi. O malae vaalele la ma mea uafu, e le mafai ona soona afea. Malie. E so o se vaa, e oo lava i vaa fagota ma vaa folau, e tatau lava ona i ai le faatagaga. Ma e muai o atu foi ofisa o le Malo e siaki uma ia oloa la i totonu, siaki faatasi ai ma tagata o lo o omai ai. Malie. E i ai le le malaga a leoleo na alu i Tutuila tausaga ua tuanai. O le aufaili e o e ilia ia vii, le vii. A o se valaau faapitoa mai Tutuila le vii o le Malo, ia aemaise latou foi o foleni i le aso lea. E le gata i lea, o faafiafiaga. O le valaau la, le valaau o Tutuila. O foi mai la leoleo i le Nafanua, le vaa foi lea pei se manuao, lea sa foai mai Ausetalia mo le leoina o le tatou gataifale. Ona o atu foi lea o Ofisa o le Malo, tai pei o le Ofisa o le Tiute, ia ma le immigration, e o atu e siaki. O ina na maua ai ia pusa fana e tolu na aumai ai. Ae leai se pemita. Lea la na molia ai loa e le Ofisa o le Malo, le Matagaluega o Leoleo. Malie lava. I le aumai o fana ia e leai se pemita. Ae manatua foi, o leoleo e tapena le pemita. Ia, na aumai lea i luga i le Minisita, o au lea i le taimi lea. E leai foi se mea na aumai ai ia te au. Ia, molia ai loa le Ofisa o Leoleo. Ona fai lea e le o le suesuega e le tatou Komesina o Sulufaiga. E mulimuli ane ua le maua se tonu, fautuaina loa le Komisi Suesue. Ia o au la na alu atu ai le pepa i le Kapeneta e suesue ai le Matagaluega o Leoleo o lo o i lalo o lau vaaiga. Malie lava. Suesue ai ma le Komesina o Leoleo. E le suesuega lena e 3 masina. Sau loa ma le lipoti i le Kapeneta. Ma o le lipoti e faapea, ua faamaonia o fana ia na aumai, o fana lava a le a le a le a foi le kapeteni o le leoleo, a o le kapeteni o le vaa o leoleo. Lea foi e leoa le gataifale. Ina ua fesiligia, ia, ae maua i ina, o ana ia fana. Ae aumai e leai se a foi se laisene. Mulimuli ane la, ua iloa e le kapeteni ua solitulafono. Na alu loa lea ave ia fana ia i le Komesina o Leoleo. Ia, e 3 la masina na i ai i totonu o le Ofisa o le Komesina o Leoleo. O i ina la na faasala ai ma le Komesina o Leoleo. Sa tatau ona avatu loa, ave loa ma fana e teu i totonu o le tuugafana a leoleo, le poku lena e teu ai fana a leoleo. E ese foi la le leoleo na te umia le ki, e le gata o le ki, ia ae loka foi i fuainumera le, ia le loka. O lona uiga, e tasi lava le tagata na te iloa fuainumera. A matala foi la i fuainumera, e le mafai lava ona tatala seiloga e toe ki. Lona uiga e 2 ki e faatoa tatala. Na o le tasi lava le leoleo e na te mafai ona tatala. Ia, maua ifo, lipoti mai e le leoleo lea, e le i, o le aso lea na aumai ai ia fana ia te ia. Sue atu, e 3 masina na momoli mai ai fana na ua iloa e le kapiteni e sese lana mataupu lea na fai i le poku o le Komesina. 3 masina o nofonofo ma le Komesina ia fana ia totonu faatoa momoli ane ai i le leoleo lea e a foi na te tausia fana a leoleo. 3 la masina. Sau loa ma le fautuaga e faamaonia le solitulafono a le taitai a le kapiteni o le vaa. Ma le fautuaga, demote. le a faasala i le toe tuu i lalo lona tulaga o le a le avea ma kapiteni. A ua toe pau ifo i lalo lona tulaga. Faasala ma le Komesina o Leoleo i le umiga tuu i totonu i le 3 masina le i lona potu i fana, sa tatau ona vave ona ave i o i le leoleo lea. Lea na avatu ai, aua o le tiute lena a le leoleo lea, na te faamaumauina le taimi na avatu ai ia fana e le Komesina. O le sala la a le Komesina, e na o se reprimand, ma e le toe talosaga i le faafouina. E oo mai i le taimi lena, ua toe o ni nai vaiaso uma lana konekarate. A maua mai la, e oo lava i leoleo, e tatau ona usitai i le Tulafono. Moi lelei. A matau mai foi la, ou te le i puipuia se leoleo mai a latou solitulafono. Malie lava. Leaga e sa e sa i se Palemia po o se leoleo, po o se Minisita o Leoleo, ona faalavelave i galuega a leoleo. Malie. Malie lava. Pe faatonu leoleo e taofi se moliaga o se isi. Pe faatonu leoleo e fai se mea sese. O mo mea o a foi o uaealesi mosooi ia e a foi atu e matua sosolo faafi i le mataupu lea. E tolu ia Minisita ia na aafia ai i le a foi i le vaa lea na malaga mai Pago Pago. E leai se laisene. Sau ma uta. Ave i Savaii. Aveese i fafo e leai se isi o ia e siakia. E ma le vaa fagota i Saina, na land i tua ai. Aleipata. E Aleipata. Fesiligia e le faipule, po o le a le la vaa e tumutumu ai Saina e feoai solo i ma tafafao solo i tua i Satitoa. Ma o atu foi ma uta na aveese mai totonu mai le vaa. Lea la ua faafetai foi i le Palemia ua tau mai. Sao. Ua i ai le sasima e sa tatau ona loka vaa ai. Ou te faamalo la i le Palemia, pau lava le mea, na uma ai lea i ina. E leai se isi galuega, a o le galuega e tatau ona fai. Tatau ona fai se komisi suesue, suesue po o ai ia e mafua i se a mea ia. Ae le na ona faapea mai, sao sa tatau ona loka uma loa i ina ma le mataupu. Sa tatau ona loka, afai o le aufaigaluega sese, vaai po o ai o le aufaigaluega. Malie lava. E fai i ai se iuga. Leaga o le mea tupu e toe tupu foi. Afai o fana ma afai o ni fana ma ni fualaau faasaina, o le fesili, o ai e afaina ai? Fanau o Samoa. Malie lava. Toe afaina ai foi ma leoleo. Aua afai o le galuega a leoleo lea o osofai tagata nei, e o atu ua lava tapena mai i auupega matautia e faauma ai le ola o leoleo. Malie lava. Ia, amata i ina le tatou talanoaga. Malo. Ia, ou te iloa o le matou fesili lena muamua lena ua e saunoa ai lau Afioga i le Taitai Sili. Pau lava le tulaga foi lena o lea e fai mai le matou vasega E fesili atu i le Afioga i le Taitai Sili, o lea na aumai foi ia news mai Samoa ananafi faapea mai o le vaa na ui ifo i o i Matautu faatoa alu ai i o i Savaii. Ia, fai mai e le o solitulafono le vaa. Ia, lea ua e saunoa, lea ua uma ona saunoa le Tamaitai Palemia e fina le sa tatau ona loka le vaa. Ia, o le a la se... Aua o lea ua e saunoa sa tupu foi i lou vaitaimi mea faapenei, sa e talanoa lava ma alu lava i le mea e tatau ona fai aua le agai i luma. O le a la le aafiaga a leoleo i sou tilotilo i ai i le mea lea? Aua o lea fai mai sau lava le vaa sau lava lea lea vaai atu lava, na ou faalogologo o saunoa le Afioga i le Minisita o Leoleo anapo, na ou faalogologo i lana interview, faapea e leai lava ma se aia leoleo i le mea lea, seiavagana ua logo atu latou. E le o le mea ea lea e tatau loa ona pei o mea lea ta te alu alu lava lata taavale te au faatu e leoleo fai mai e ai se loli sene faamolemole. Ua e masalosalo O lea la ua alu atu le vaa lea e le faapea mai e le aafia lava leoleo seiloga ua logo atu latou. O lona uiga la a le logo atu lava i le immigration po o le ia leoleo e le tatau lava aafia leoleo faamolemole. O le mea la lena e tatau ona fai e leoleo o le molia, aua o lea ua iloa. I. Molia ma Minisita. I. A o le Kapeneta e tatau ona aumai ai le faatonuga e fai se komisi suesue. I. A o lea e nofonofo le Kapeneta. Ma ou te malamalama i le faigata lea ua faafeagai nei ma le Palemia. I. Lea ua tautino mai i le atunuu sa tatau ona loka. I. Pei e foliga mai ua tautuaupega. E le tautuaupega le solitulafono. I. La la i le Kapeneta le malosi e faia ai lana faaiuga e fai le suesuega, fai le komisi suesue. I. Ma valaau uma ia le aufaigaluega e aumai ona maua ai le iga o le sao. E ono maua ai ma leoleo. E ono maua ai ma leoleo. Po o ai le leoleo lea e ai leoleo ia aafia ai. I pei o le faafetai lava lea ua maua le tali o le fesili. Pau lava le mea foi lea leaga lea na ou faalogologo i le saunoaga a le Afioga i le Minisita o Leoleo anapo, o soisoia fai mai ua fiafia e le o ia. Ae la e na te iloa e Minisita ia e tautaua i le mataupu lea, ae na te le iloa foi po o ai. A o le fesili la, ia lea ua e saunoa ai, e le o le avanoa la lea e act ai loga ia aua o lea ua tupu mai le faamoemoe po o le mea e faatalitali ai seiloga e fai atu ia le immigration ia po o vaega foi lea o le tiute faatoa mafai ona gaioi latou. O le mea lea ua aliali mai, I. O lea ua gaga le mataupu. Mo'i lelei. A o le Palemia ma le Kapeneta e sau ai le mea lena. Afai foi o le a, o le Palemia e sau ai le faatonuga. Fai le Komisi Suesue. Mo'i lelei. Malo. O le mea lea ua tupu, o lea ua gaga e le Palemia ia igoa. Malie lava. Ua maua ae loa ua aafia, le faia loa le iuga e tatau ona aafia, ma ua le mafai ona toe peloa le atunuu, leaga o lea e vaai i ai le atunuu. I. Malo. O le Palemia la e tatau ona sau ai le faatonuga. I. A o le a faapefea ona fai e le Palemia o lea e aafia lana Kapeneta? O le uiga la lea ua faamuamua e le Palemia le puipui o lana Kapeneta. Ae a faapefea Tulafono ia na fai mo le puipuiga o le atunuu? Malie lava. I. Ia, aua e fai lava sina tele o le mataupu lea i afiga le le tau faasoasoa atu lava le manatu i lau Afioga i le Taitai Sili. Afai o lea ua salalau i luga o upega tafailagi se tasi o Minisita o Minisita o Tenikolosi, a le Susuga ia Onesemo. Ia, lea ua i luga o le Observer ia faamatalaga, ia a lea ua iloa e le atunuu, a la se mea toe gaga. O le fesili la i lau Afioga i le Taitai Sili, afai la o le tulaga lea, e i ai se tou avanoa e mafai ona outou avea e le avea i le Faamasinoga le case lea, pe a faapea o le a le gagana mai. O lea matou te matamata. I. Ma mafaufau. I. Aua o lea e i ai ia, e tele lava mau auala matou te uia. Faafetai. Tasi lea auala lea ua ou talanoa atu ai. Faafetai lava. Ae tatau lava leaga e so o se Samoa e le faapea foi na o matou. I. So o se Samoa e mafai ona molia se isi i so o se solitulafono. I. E le faapea foi na o le HRPP na te faia lena mea. Malie lava. Ia. E ala ona faigata i tagata ona molia, ona e i ai tupe e aafia. I. A o le tulaga la lena mo mea o le Malo e amiotonu, tau le taitai ona tu mai luma, fai lana faaiuga. O le mea nei o le taitaiga o le Malo, e le na ona e alu e tutu mai o. I. E i ai ou tiute e tatau ona fai, fai ma le amiotonu, fai ma le le fefe. Malie lava. Ia, o le a le tele la se se matou fesili i le tulaga lea, aua o lea ua matua manino lelei i lau faamalamalamaga e mafai pe a sa tatou, se i tatou faatalitali, ia ma matamata le atunuu po o fea o le a agai i ai aga a le Tamaitai Palemia. Ia, o lea e saufiga lea ua gata ai i ina lana saunoaga, ia a o lea ua iloa e le atunuu ia le igoa o le isi Minisita. Ia lea foi na saunoa le Afioga i le Minisita o Leoleo, e leai lava ma se mea e aafia ai leoleo seiloga lava ua logo atu latou. E le nofonofo lava leoleo o latou fai se mea te i ua molia ai leoleo. Afai foi ua iloa e le Minisita, I. o le Minisita foi o Leoleo e amatamea. I lena tonu lava lea e tau avatu ai le fesili. E faapefea la ona iloa e le Minisita? Aua afai ua iloa e le Minisita, ua iloa foi e Fiame. E le faapea la seiloga e logo atu ai na tau logoa, o lea la ua na iloa. Malie lava. Ia. E ona o le puipuiga na. Mea la e taua ai le mea lea o le leadership. Mea la e taua ai le mea o le taitai. E tulai mai e taitaia se mea, a oo lava i le taimi e fai ai le amiotonu, e te le toe tilotilo lava i sasae ma sisifo. O le mea foi lena na ou fai ai le iuga e faamalolo ia Laauli. I. Afai la lau Afioga i le Taitai Sili ae faamaonia uma nei mea, o le a se tulaga i ai i ia tulaga pe a faapea o le a faamaonia nei mea, faasala uma? A faamaonia, I. Fai le Komisi Suesue. O le fautuaga e aumai e le Komisi Suesue, ia o le fautuaga lena e tatau loa ona toe aumai i le Kapeneta e fai ai le faaiuga a le Kapeneta. Malie lava. Ae a sili atu ma le 3 Minisita o lo o aafia i le mea lenei, e le o se tilotilo faale fomai o le Tulafono i lau Afioga? E alu uma. Alu uma. Ioe. Na le toatele le latou vaega. I. E faamalolo na Minisita solitulafono e aumai isi le anoano la le e a foi e e latou vaega see mai luma e avea ma Minisita. I. Faamata la o le a se umi tatou te faatalitali ma tatou matamata? E pau lava le mea o le tatou matamata ma faatalitali. Ona o lea e matau atu i sologa. Manatua foi, manatua foi, o nei mea e tutupu, e te tilotilo i le auala lea. E lua auala e aveese ai le faipule. Aveese i le auala faletulafono, ma lua aveese lona itumalo. E faapea. O le uiga la, a misi mai i, ia la e tilotilo mai le itumalo. Aua o le uiga lena o nei mea o tofi. Tofi e matou te umia, o tofi e pulea e tagata lautele. Malie lava. E afaina la ma le Tamaitai Palemia pe a faamaonia ia sala o mo Minisita nei o solitulafono? I le a? Pe a faapea aua lea e matau atu pei e foliga mai o lo o i ai foi ma sina tamai mea foi lea tau faaufiufi. A, afai la e faamaonia Minisita nei solitulafono. O le tulaga lena masani. I. Afai e fai e le se Komisi Suesue, ia o le mea e aumai e le Komisi Suesue, fai e le Kapeneta le iuga. Ia. Ma le iuga e fai e le Kapeneta o le iuga lena. I. Ia, ona o le tele o mau tala sese ia mai news mai o ia tatou i Samoa ia matou i nei, pei o le mea lena lea e tau avatu ai le fesili foi lea, o fai mai o le vaa na sau alu i Upolu faatoa alu ai lea i Savaii. Ia, a o le matou faitau sa i ai, o le vaa na sau mai lava sau alu i Savaii. Ia, o lea la ua sau le media ma faapea mai latou faamatalaga, o lo o kilia lava le vaa e leai se solitulafono. Pei o nai mea na e faamalulu atu i lau Afioga i le Taitai Sili. E solitulafono. I. La ua tau mai e Fiame, e le toe taua la le vaai i le media, aua o le media ia. I. O tagata o la e o tau sue mai ni mea. I. Malie lava. Ae a saunoa loa le Palemia, o le sao lena. I. Lona uiga na fesili le Palemia i le Loia Sili. I. A o le A o le mea la lena e le media, e lea la ua ou tau atu ia te outou o le media. A. I. Ia, o le mea la lena, o le mea sao lea ua ou talanoa atu ai. Faafetai. Ae soia tou te, tou te, tou te mafaufau fua i le Observer. O le Observer ia, o le tele ia o mea sese e avatu e le Observer. Faafetai lava. O ai la lea e feagai ma le, ma le immigration taimi nei? O le, o le Minisita... O le Palemia. Lona uiga la lea ua saunoa ia e solitulafono le... Ioe. Ia ua uma foi la le case ua malamalama le atunuu. La matou matamata. Malamalama. I. Tatou faatalitali. Lona uiga sa fesili le Palemia i le a foi i le... Loia Sili. I le immigration fesili i le Loia Sili, aua o mea na e fesili i ai. I. Ma le pule o le Ofisa o le Palemia. O le pule o le Ofisa o le Palemia e i luga ae o le immigration. I. Aua o le mea lea matou te faalogologo atu a faapea e afaina se Matagaluega, ia, e ui faamavae le Minisita o na i ai. Lona uiga la e tatau ona faamavae le Tamaitai Palemia pe a faapea o le immigration lea o le a afaina. I le le suesuea o pemita e aumai ai aemaise foi ia le tiute. Ia, ae ui i lea. O le mea lena faatoa iloa le sao i le taimi o le, o lona uiga la e sao lava le immigration latou. Moe. Ae o lona uiga o Minisita ia na na aafia ai. Le toatolu lea e a foi e sau i le i le a foi i le tatou wireless mosooi. I. Talofa e si o tatou atunuu. Lea faatoa tupu nei mea ua finagalo ua tulai mai le Vaega Faaupufai o le FAST. Lea foi ua Manatua e le tasi se mea ua tupu, ua tele mea ua tupu. I. Tai pei foi ia foi mea e faatali nei le faamasinoga. Malie lava. Ia, ou te iloa ua uma matou fesili i le vaa, o lea ua, ou te iloa lea ua manino. Ia, lea foi ua faafofoga tama ma tina matutua, ia toa pea le tai, aua le faalogologo foi i tala pepelo, talitali lava le taimi e afio mai le Afioga i le Taitai Sili, faamalamalama lelei tatou i tusa o tulaga ia. Ia tatou see atu i le isi tulaga, lea ua matou maua foi tala faasala atu i luga o le upega tafailagi, o lea pei o le a foliga mai o le a tilotilo foi le tatou faigamalo lea i inei mo mea o mai foi lea sii mai i fafo. Pei lava e foliga mai o le a taofia. E moni lea mea ua matou vaavaai atu i ai lau Afioga i le Taitai Sili? Afai o le a taofia le ave i fafo o tatou tagata, I. O le matua fasioti tagata le mea lena. Moi lelei. Aua leaga e tele mai e le o mafai ona togafitia i inei. Malie lava. Moi lelei. Ae o lea ou te matau ua alu i luga. Ua tatau ona alu i luga i le ave faafio o mai o le Kapeneta. Malie lava. Ioe. Ua ave faafia, aemaise o le faaaoga mo mea o auala faigata ia o le faalele i vaalele. Faalele i vaalele ia faapitoa. Ae le alu i lalo o faigamalaga masani. Malo. Ia ona ua Ia le tulaga lena. A aumai nei, a faasalalau mai nei le ave faafia o Minisita, e fesiligia e lou mafaufau ia le mafuaaga. E faigofie tele ona ave. A o la le o i malaga, sa tatau ai ona afe ane i Niu Sila. Ma fai siaki. Ma siaki e pei o le mea sa matou faia. Sefe ai lea o tupe a le Malo i le toe lele faapitoa o le vaalele ave. Ma toe faaopoopo atu ai ma le anoano o tupe e ave e tausi ai o. A la e i ai le auala faigofie, o taimi e te alu ai afe ae foi mai loa. Tasi lou aso e te afe ai e alu e siaki oe e sau ai loa i Samoa. A o lou sau i inei, e toe lele mo le isi 10 aso, totogi e le Malo. E ua tatau ona ova ma ova ma ova ma ova tupe alu a le Malo. O le isi mea, na o le 10 aso. A ova loa lau togafitiga o oe, totogi mai e oe i lou totogi lea e totogi e le Malo. A lea la e le o iloa lona uiga, afai lava e masina e te alu ai, lona uiga o le masina foi lena e alu atu ai nei mau tupe e te ola ai i Niu Sila. Malie lava. E le mea na lea e le o tatala maia. Po o le a le faiga la e fai ai. Ae ua sala ai ona alu, soona alu i luga, ia mea lea o soo. Ioe. E tele la le faaaogaina o le seleni. Ae na o atu tuu i lalo. Ioe, lea ua tutu i lalo toe tu, o fiu e tuu i luga o le mea e tasi. Ia, o lea na... O le isi mea lena o lea e taofiofi ai le tele o mai ave i fafo. O le vaai lelei o le tatou fale faamama toto lea. Togafiti ai lea o tagata i inei, ae le tauavea i Niu Sila. A lea ua faalogo atu o le a tapuni, o ia tatau ona tapuni le fale faamama toto. Lona uiga la, a le avea nei i Niu Sila tagata ia, o le matua tele o mau tagata o le a feoti. Malie lava. Talofa e. I le mea lea, aemaise e afua le faamama toto i le mai suka. Ona ua maualuga le olaga lea ua ola ai Samoa ua ai mea lelei. Aua o le ai mea lelei e soo ma le mai suka. Soo le mai suka ma le ma le ma le a foi. Koko Ma le faamama. Faamama o le koko. A le mea lea ua tupu, e le gata o lea ua fai mai le Minisita o Tupe la a e le toe avea nisi, ma o le a tapuni. A. Aua o le iuga lena o lana saunoaga, e le toe aumai ni masini, lona uiga a uma lava masini la ma leaga, ta tapuni loa. E le gata la ina tapuni ai i toe le aumaia ma fualaau a tagata mai suka. Oi. Ia, o le a atili ai ona alu i lolo, ona televave le, ona feoti tagata. Lona uiga la, a faapea o le a taofia ia mo mea o faamama toto, lona uiga ua fetau ai le alaga lea na alaga ai ia e le nuu o Isaraelu ia, ia, ia i luga ia matou toto o nei tagata. Lona uiga la a tuuaia ia latou, ia pei o se mea faapena lea ua akaaka mai lau Afioga i le Taitai Sili. Afai la o se tulaga faa... Ia, saunoa. I luga ma le... O lona uiga la o le a taumafai lava tagata e alu e o i Niu Sila ae totogi e fanau. Malie lava. E tuu i ai ma pasese ua taugata. A. I. E leai o se vaalele. Ia. Ona tupu ai loa lea o le mea foi lele ua mama i oa mama i koloa. A o le a faapea la o le a faaauau ai lava ia le tulaga lena, o le a le isi tulaga, o ai se isi e sau e sefe le tatou atunuu i pe a faapea o le tulaga lena o le a pau. E pau lava le mea a faapea o le O le agaga lea e fiafia i ai le tatou atunuu. A. I. Ia, palota pea i le FAST. Malie lava. A toe fai foi le isi palota, o e palota i le FAST. I. Ia vave ai ona leai se isi Samoa. E iloa po o la e faatalitali se i faamama le toto o le afioga i le Atatanoa o le Tesaga ia o autafa. I, ia, o lea la tatou see ese, se isi mea e te fia saunoa ai i le tulaga lea o tatou i luga i le tulaga lea, aua o lea ua matou iloa atu nei, lea ua 6 miliona. Ia, ae o le a le, e mafai ona toe faaopoopo se isi mea, se isi tupe pe a faapea, po o le mea ua leai se tupe a le Malo. O le mea e tatau ona fai. I. Afai loa ua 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 leai se tupe, tuu loa mo mea o a foi o Poloketi. O kalomua ia e fai. I. Aua ne toe fai ni kalomua. E, ma toe vaai poloketi pe tatau ona tuu loa e aumai uma tupe e ave e togafiti ai tagata i Niu Sila. Moi lelei. Moi lelei. Ia, o lea na ou faalogo. Aumai ai fualaau. I. A faapea e, le isi mea lea, a faapea e omai fafo ia Minisita, ae omai lava latou i latou taimi, e totogi lava e latou latou taimi. Lau Afioga i le Taitai Sili. Mike. Toe 27 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, ua faaletonu mai foi le tatou initaneti i Samoa. Ia, ae malo lava le onosai, e lelei lava le fia malamalama o se mea. Ia, na ua saunoa malamalama le Afioga i le Taitai Sili. Afai lava o le olaga lea e fia finagalo i ai Samoa, ia palota pea mo le FAST. Leai. Ou te le i ai aku. O se isi palota na faigamalo soli faavae soli tulafono. Ia, ua tupu le faalavelave. E vaai atu tatou e faaiu le, vaai atu tatou e faaiu le afutusi. Atanoa. Ia, malo. Ia. Ia, ou te iloa lea o le a tatou see ese ma le, ma le, ma le mataupu lea, pe i ai se isi mea e te fia faalauaitele mai manu o la e tele lava le tatou taimi lau Afioga i le Taitai Sili, o le a tatou see ese ma le mataupu lea. Ia, ua lelei. O a nisi mataupu? Lea tulaga lea i faamasinoga, aua lea ua matou faalogologo atu foi nei lea ua faaaliali foi ma faalauiloa le poto o lea loia ma lea loia ma lea tagata i mea o faamasinoga. E uiga la i le faamasinoga lea pe faapitoa lava ma faamasinoga lea ma o lau Afioga aemaise foi le Afioga i le sui usufono ia Hero Lealailepule. I tulaga lea na mo finauina foi nale, o le fesili la i lau Afioga i le Taitai Sili mo le malamalamaaga o tama ma tina matutua. O le Tulafono lea o le Faavae, a i ai loa se Tulafono e fetinai ma le Tulafono o le Faavae, o le a le tulaga o le a oo i ai lau Afioga i le Taitai Sili mo le malamalama? E faaleaogaina. Faaleaogaina, ia, lena. Ona o le te, ia, saunoa mai. E tele atunuu e leai ni a latou faavae. Ia. Tele atunuu e leai ni faavae. A o le faigofie lena i atunuu e i ai faavae. E tupu e fai fau loa se Tulafono pe tulai mai se mataupu e le ogatasi ma le faavae. E faigofie ai i ona soloia, e le amanaia. A o aiaiga o le faavae e a foi e le faa, e tatau ona faa, ona amanaia e Tulafono uma aiaiga ia e faavae. O le ala lena e taua tele ai i le Loia Sili ona silasila totoa i so o se Tulafono e fausia ina ia aua ne i fetotoai ma le faavae. Malie la. A i ai lava la se Tulafono i totonu o le Palemene, po o se Tulafono ua leva ona i ai, ia po o totonu foi o se Matagaluega o le Malo ni Tulafono, ae a fetinai loa ma le Faavae, e soloia. O sao lea? Soloia. Ia faafetai lava. Leaga o lea ua faaali malamalama o isi loia i luga. Ia, ua faalogologo atu, ia o lau Afioga o le fomai o le Tulafono. Faapea, pe se o fesili atu pea, leaga o lea e faaseseina ai lava le mamalu o le atunuu. Ae o lea ua e tali sao lava, o le faavae lava mea uma e agai i ai. E feteenai loa, masofasofa le faaiuga pe a faapea e alu atu e le o tusa ma le faavae. Ia, o le mea lena e ao ona ta fesili atu, leaga e le tutusa uma matou. O isi tagata e faamalamalama mai loa e le isi tagata, ia see ai loa ma, ia ae mo le malamalama o tatou. Ia lea ua faafofoga mai le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o le pau lena o matou fesili sa fia talanoa atu i lau Afioga i le Taitai Sili i lenei taeao. Vagana ai se isi mea taua e te manao e faalauiloa mai, ia, ona tatou malolo mo lenei taeao, mo lea foi e te pisi. E i ai le mataupu lea se lavelave. E manatua la, e faatoa iloa e le toatele se Tulafono e le talafeagai ma le Faavae, ina ua oo se mataupu i le Faamasinoga. Malie lava. Lagalaga ai loa. E o le Faamasinoga la e lafo i ai le mea lena na te faamanino maia. O le mataupu lea e sao e le talafeagai ma le Faavae. A lea la. A i ai la le taimi e ono sau ai le mataupu, ua ese foi le faauigaina e le Faamasinoga. Malie la. O i ina la e maua ai le avanoa e toe apili ai. Ae a alu atu ae sau lava le iuga a le Faamasinoga, a, e ave lava se mea e le o sao. Toe lafo loa lea i le Palemene e toe faasao mai, ae e i ai le 2/3 na toe faasaoa mai. Tai pei la o le 10%. A. Sau le iuga muamua a le Faamasinoga o Apili a tatou, e matua aumai manino lava, na o le toaono e gapa ai sui faaopoopo o sui o tina. Ia, lagolago e le Faamasino Sili. Ae mulimuli ane, toe fai le isi iuga, ua le 6 a ua 7. Ua le talafeagai la ma le Faavae. Lea la na fitu i le sui tamaitai o Tomata. O ai foi o Tomata Nolo. O i Anoamaa i Sisifo. Lea la na toe fai ai lea o le apili, toe sau loa lea o le apili, toe faasao mai i ina ia le tatou faamasinoga. E na o le 6 lava, lea la na toe aveese ai le tasi lea. O nai lavelave la na, o lona uiga, a na le mataala la matou, a, ua alu sese ai lava le 10%. O le ala lena na ou fai atu ai, e i ai taimi e alu sese ai, ae a le laga la i se faamasino, i se apili, ona alu sese ai lava lea. Malie Ae le talafeagai ma le Le ala lena e taua tele ai le i ai o se Itu Agai, e i ai tagata e lototele, e luiina se iuga a se faigamalo e toatele sui la e i ai. Ma fai ai lava so o se mea, ma pei e foliga mai lea, o le Palemene lea ua io i ai. E le o le Palemene. Na na o le Vaega Faaupufai lava, lea ua faaaoga le power ma le malosi o le toatele, faamalosia ai se mea sese. E pei la o le mea lea, lea na matou toe molia ai nei. Suiga ia na faasa ai au ma Leala e talanoa ma outou. Moi lelei. Toe pule ai le Palemene i le tofiga o le Taitai o le Itu Agai. A, Moi lelei. Lea la e faatali nei le faaiuga a le Faamasinoga. O le matua sese o lena mea i le matou vaai faale-faavae. Malie lava. Malie lava. Lea la e faatali le iuga a le Faamasinoga ua uma. A matau mai la, o le faamasinoga e tatou te tua i ai. Malie lava. E manatua foi le lalolagi lenei e i ai le sasi. Malie. Afai la e le mataala ai le ia sui usufono o le Palemene o lo o agaia le Malo, o le a alu sese ia. Ae o se lesona foi lena mo le Malo o lo o tulai mai. Ia, ia outou matua faaeteete. Pule ma le amiotonu le Malo. Malie lava. E le o le tupu ae o lea mea oso. Aua e matou te le nofonofo. Ia, o le tali atu lena. Malo. O tumau pea lou, lou faatuatua i le mea foi lea, lea na e saunoa ai foi, a tou toe foi atu pe a faapea o le a le finagalo o le atunuu, ae toe tofia outou mo le isi vaega, e toe laga uma i luga nei mea sese ia e o i ai le atunuu. Tumau lava le. E mafua foi lea ona ou fai atu. I. Ina ia malamalama atili ai le Malo Fiti lea na. I. La ua laga uma lava mea faaletonu. I. Ma la ua molia ai e solitulafono ia Panimarama ma le Sui Taitai. I. E faapena la o mea. Ia, lelei. E le tatau ona tuua se solitulafono e alu loa. Malie lava. I. Ona faasao. I. Pei e le tau atagia mai i interview e likaka e tele pe a ou faalogologo atu i ai. E faapea, e, o le mea lea e faatauaga ai, e le aia le faamasinoga i le, e fina le faamasinoga i le Palemene, le aia le Palemene i le Kapeneta, ae agai e le isi le isi. Pei lea la e tau sau ai i ina tele o faatatalanoaga nei i ai. Ae pei e foliga mai i faasese ai le atunuu. E le feaiaai. Le feaiaai. E le feaiaai i lalo o le Faavae. Ae faatoa aia lava pe a soli le Faavae. Ia, lea la. Malie lava. Lea ua maua atu. Ia. Ia, nofonofo pea oe si ou tulimanu. Ia. La e faasino mai e le Faavae. I. Ae aua e te alai atu fua i o. I. Ae faatoa alaia ina ua soli le Faavae. Malie lava. I. Malie lava. Ia, o lea lava tali le mea sa ou naunau i ai, ona o faasalalauga ia e sau, Pei e foliga mai e pule lava le Palemene. Ia, a o lea ua e saunoa nei, e soli loa le Faavae, aia loa le Faamasinoga. Ia. Sa laga le mataupu lena e Faamasino Sili. I. I le Faamasinoga lea na uma atu nei. Ae tali le tatou loia, o lena ua uma ona e faataoto mai le taiala i le faamasinoga lea na fai muamua ma e soloia ai le iuga sese a le Palemene lea na fai. E aia le faamasinoga i le Palemene pe a punga i tua ma le faavae. Lea tonu lava, tai lava. Faafetai lava. Ia ua maua le tali o lau fesili. E malosi lava le mea moni. Ioe. Ioe. O le mea lena, e le tatau ai ona fefe le faamasinoga i le Palemene. Malie lava. E le tatau ai ona fefe le faamasinoga i le Malo. E leaga e makilatila le malosi o le faamasinoga. Moi lelei. Ia. Lea ua taatia mai lava ona ia power e oo i ai. Faatoa faaletonu foi lava le faamasinoga pe a alai i tua atu o lona malosi. Ae a nofonofo lava le faamasinoga, sena ia pausisi, e leai lava ma se mea afaina ai. Ia. Ma usitaia le faavae. Malie lava. Ia, ka ke fefe koe fesili atu fesili le se uma na lau le iuga le iuga o faamasinoga ia na ou fesili atu la ia lea ona o tulaga lea i nei ia pei o faaseseina lea e manua ai lava le loto pe a faalogologo atu i luga i interview a loia a le FAST lea e fai mai ia e pei e foliga mai e malosi tele le Palemene ia lea lea i ai e malosi lava le Palemene i lona pausisi ia e malosi foi ae a soli loa le faavae Ia aia loa le isi vaega, le isi vaega aia loa le faamasinoga e tatau ona faasao. Faafetai lava i lau Afioga i le Taitai Sili. Ioe, o lou avanoa i le Aso Lulu, ia o a uma mea e te fia saunoa i ai, ia a leai se isi mea, ia ou te iloa. Manatua foi la. Ia. O le auala foi lena lea e lui ai e le vaega lenei le Palemene tele. I. Moi. O le auala foi la lena le lui ai e si tamai vaega e faaigoa o le HRPP, ua leai se power o i ai. O le avanoa lea lea foi matou te lui ai le Palemene tele o le a le a le FAST. I. Ia nofonofo le pausisi e taalo ai le Palemene. Malie lava. I. Moi lelei. Ae punga loa i tua i le fia malosi, lavea loa i i. I. E o i la lea e maua ai le matou malosi. I. O ua fia pule i le maia tatau e talanoa ai ma ma le tou foi vaega. E le i, e le i maua mai se tali o, o, o lau tusi lea na ave aua o le mea nei ua, o lea ua tapena ia le Maota o Samoa viiga o le Atua e se isi foi taua malosi atu. I lau tusi lea na ave mai o i le finale i le Malo Taupulega, ia finale e tusa ai foi ma tulaga o le faanoanoa ua oo i ai si o tatou Malo. O le mea la lena foi lele, aua i le taimi na fai ai le latou iuga, oh, I. Se omai mai luga i ao o le lagi. I. I le taimi na faatea ai maua. I. I le manatu foi lele o lea ua uu i o latou lima le power. Malie lava. Ae matou tilotilo atu, ua ese mamao lava le mea lea ua oso i tua ma le pa, ma le pa sima. I. O le ituaiga la lea e faavava atu ai loa ia si o matou tamai paopao. Ia, pei e lelei tou paopao o la e alo faapea, a o ua leai se tapilipili ua le iloa po o fea e alu ai. Ia, malo. Ia, o le faafetai e le uma e sii pea le viiga ma le faafetai i le Atua ua iu ma le manuia le ta faatatalanoaga. Pei lava ona fai atu i lau Afioga i le Taitai Sili, o lou aso lava lenei ua tofia e le polokalame nei, o a uma mea e te manao e faalauiloa, toatele lava le mamalu o le atunuu o lo o faapena ona maimoa ma faalogologo mai i lau Afioga. Momoli mai alofaaga. Momoli mai alofaaga mo lau Afioga. Maua pea e oe le malosi. Matou tapuai atu, o lima ia ma vae o le atunuu. Lea, ia matou te le tau ili le pu, ae matou te faapena ona matou tautua tuavae atu i lau Afioga i le Taitai Sili, ia aua lava le toe foi mai i totonu aua le taumafaiga o le tatou atunuu i toe foi Samoa i le mea na i ai. Ia o le faafetai lea i le Atua ma le tatou mafutaga, e tuu atu le avanoa e te saunoa faaiu ai. Ia, faamalo i le valaau mai. Tai lava. E ave foi lau faamanuia ia Fiame ma le tauavega o le Malo. Tai lava. Ma le e foi matou tapuai lelei. Tai. Ia ma lau feau ia Laauli, e le o tetee le pa i le fuafuaga a le Malo. Lea matou te lagolagoa fuafuaga a le Malo. Ae i se gā mafaufauga faatiapolo. O lea matou te naunau e aumai le miliona e faasoa. O lea matou te naunau atu e aumai le matou 190,000 e faasoa. O lea matou te naunau atu e aumai le matou 425,000 e faasoa. I poki, i mo mea o poloketi. E matou te le o tetee i le Malo. Ae e ala ona i ai mafaufauga ia, mo le mafaufauga faapito. Malie. O le matou tuualalo le Afioga i le Taitai o le Malo, e lelei ona aua e te faalogo mo mea o tuualalo mataga ai le Malo. O tuualalo mai ia i latou le Kapeneta, e le o galue mo le taulelei o le Malo, a o lo o galue mo le tauleagaina o le latou taitai. Malie lava. Malie lava. Ae ou te faamanuia atu i le latou galuega, e le faigofie. O le ala foi lena lea e matou te talia ai pea avanoa nei e faatalatalanoa, o i e auala atu ai le matou fautuaga. Malie lava. Ma o lau fautuaga taua, o le mea lea o le faasoa, faasoa tatau. Vaai le soifua o tagata ia ua gasegase. Aumai fualaau ia, ua toatele tagata ua le maua a latou fualaau ua feoti. O le taofi. Aumai fualaau. Faaauau le fale faamamatoto. A o lau fautuaga lena i Minisita, soia le faia ni faamatalaga e faatupu vevesi i le atunuu. Malie lava. Vevesi i le mea lea o le tau atu, tapuni le, ua tatau ona tapuni le fale faamamatoto. O le isi mea, afai e i ai le loto, o le a lava le mea faigata e mafai ona fai. Malie lava. Saili mai se isi vaalele o le kamupani vaalele. Toe saili mai se 737. Mai faalele ua matua gasea le atunuu i nei mea o le sasa lea e sasa mai ai e vaalele o Ausetalia ma Niu Sila ma Fiti. Ia le tatou matili oso ai i luga le tau o le soifuaga. O tuualalo na ia Fiame. Faatalanoa ma kamupani i fafo. Ma fai i le tamaitai lea loia na nofo ma aumai lana fautuaga faavalevalea e aua le aumaia, alu e faatoese i o i kamupani vaalele. Toe aumai le se vaalele tutusa ma le ma le vaalele lea na talanoa ai, 30,000 i le masina le le lisi. Ua leva ona uma ona totogi le vaalele ma ua tatau ona ma totogi ma isi mau aitalafu i le mea lea ua tupu nei. Oi lelei. E le o se fautuaga leaga, o le fautuaga lelei. Leaga e mafai lelei mo mea o mea nei o atinae mo faaaliga a le Ofisa o Faifaatoaga. Ae tuu nei mea o Talomua lea e fai nei, o le matua tau faavalea. E le ua $30 i Savaii le tautalo na o le 3 talo. Malie lava. Ae soia le tau faavalea soo. E fai lelei mo mea o a foi o asiasiga. Ina ia maua ia meaai a le atunuu. Aemaise o fesootaiga ia ma Tutuila. Fai lelei fesootaiga ia o lava tapena. Mo i lelei. Ia mafai ai ona faatau atu oloa a tatou i Tutuila. Pei o le mea sa sau ai i le matou taimi. Mo i lelei. Mataga tele nei mea o le o o o o ae avatu ia oloa fuamoa ae toe teena mai. A le pau lava mea ia e tilotilo atu ai o taigasua. Mo i lelei. E le o se fautuaga leaga. Malie lava. Fautuaga lelei faasoa tatau ia seleni a le atunuu. Ma faaaoga tatau ae aveese lea mea o le faapolokiki o tagata. Ma faatulai mai le fetuiai o tagata i totonu ona o le alai atu fua i tofiga o a foi o mea o komiti. O le mea lea ou te vaai atu ai i le vaega lea, e pei ua, a o le tasi lava le mea fou lea ou te vaai atu ai, o le suisui igoa. Ma le O le sui o le igoa i le igoa. Ua le taua le Komiti o Atinae a Nuu, o le Komiti o Atinae e pei ona masani ai au, a ua taua Komiti Faavae. Na o le tasi, po o le Fono Faavae. E tasi lava le Fono Faavae a le nuu, o le fono a le nuu na masani ai. E ou te faalogo atu foi, ua sui le tauga o le o feiloaiga a Malo e lua e talanoa ai ia faatauaiga ma, a o lea ua ou faalogo atu ua sui o le feiloaiga Atoa Samoa. Pei o le atinae igoa mea ia e fai. Faafefea la pe a le atoa Samoa? E alu le taimi i le taufaufau o igoa fou. Ae sau mea, ua sili atu ona faaletonu mea e fai. A tumau lava i le igoa tuai, ua malamalama uma ai tagata. Ma le Fau ane le igoa fou, fau ane le igoa fou. Ma le $60 lea ua faalogo atu lea o le a sau foi le $60 mea fou. Ioe. O le mea lena lea ou te matua tei ai. Afai o le tausaga nei 1963, ua tatau loa ona sau se tupe e tau ai Samoa, tau loa se $63. Atonu lava. Ia ese ia Samoa e alu uma Malo i le 20, 10 ma le 50 ae alu tatou i le Le 63. I le $63. Pe le fai loa se tatou, pe le fai loa se tatou 63 miliona lea e leai se isi e toe pilitina tatou. Ia, Ia, lelei. Faaiu atu ai le tatou talanoaga i lenei aso. Ia, manuia lava lenei aso. Manuia pea le tio. Faafetai. Faafetai lava. Ia, soifua ia lau Afioga Papa Stui. Toe tasi le minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Faaiuga lena a le tatou polokalame i lenei taeao. Momoli le faamalo ma le faafetai Afioga i le Taitai Sili, ia, mo lona avanoa foi ua mafai ai ona tatou toe feiloai i lenei taeao. Ia, ae faamalo foi ma faafetai malu o le atunuu le tapuai, ia, lea ua iu manuia le tatou faatalatalanoaga. Mike, ia, aemaise pea se na e momoli atu ai alofaaga mo le Afioga i le Taitai Sili, ia, aemaise foi i latou uma o lo o galulue i Petesa i lenei taeao, ia, faamanuia le Atua i feau ma galuega e pei ona masani ai. Ua faapopo a o ni aso ua a o aso folau hoʻi e le tuʻua ina ua sau nei le vaa na tiutau mai i le vaa na tau. E alofa silisili lena o le Atua ua e malo ai nei i fanua Samoa lou sa aua na tautai lava lo tatou Atua. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa taulu ma le tuugamau o lou alofa A o lea foi ua toe faailoa mai a se i fausina. E ua moni ai upu o le perofeta o lou valaau Ina e le i faafuave tana filifili Ina lava oe ae le i faavaeina e tena. E le gata i le poto faasalemau sau A o le ava mamata'u i le mataisau Tuila e pasa'i le leo manuiana e oo i le faavavau. Iesu agaalofa ua faafetai ua faamalo I lau pule faasoa ua malie mata ua malie o le loto Aua ua le gata i le sa taua ma le tuugamau o lou alofa A o lea. 5 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, malo lava le mafuta mai, malo foi le saasaa mai i le mamalu o si tatou atunuu i lenei taeao matagofie. O le tatou faasilasilaga, ia pei ona masani ai le tatou fanua lea e fia faatau atu, e tasi le eka, $280,000 Samoa, ia po o se ofo foi e taulata ane i ai. E mafai foi ona faatau tai kuata eka i le $75,000 Samoa. Ia e latalata i le 200 mita mai le Ekalesia EFKS o le pitonuu o Togo i Saleimoa. Faafetai le fetalaiga ia Namulauulu Manuele Fuiono i le numera le 685 7579 856 685 7579 856. Ia, pe afai o fuafua e fia faatau se fanua i Samoa, ia manaia foi ia nai fanua ia i nuu i tua e aoga e fai ai maumaga Toleafoa. Moi lelei, ia le gata i lena Finale Ainuu, toatele foi o tatou ia e alofia maua nai fanua, ae o le fanua e fai mai e latalata i le falesa le EFKS, ia e latalata foi e ui atu i Finale i foi Salepou ae e ui atu le auala. Manaia foi e lata i le malae vaalele Toleafoa. Ioe, ale, ioe, o mea la nei nei ou te vaai atu i le fanua lea Finale Namulauulu pei e lea ua pei o lea ua taugofie le fanua ae Ioe. I pau le mea lea i ai tatou uma lava e i ia a le maua foi ia le afioga ia Namulauulu po o le fetalaiga afia Namulauulu e mafai foi ona fesootai mai le tatou polokalame ia ia aua ne i misi le avanoa i sia fanua ua faatau e lenei tamalii ia o lea lava e guarantee atu i luga o le tatou polokalame finale i mea uma lava ia e le mafai lava ona leaga o le tele foi o mea faapenei Ainuu tele foi na le na faaseina ai foi le mamalu o le atunuu. Ae pei o le ala foi lea ua ia make sure lelei e Toleafoa, ia lea la ua alagatau ai ona faalauiloa, ia ou te iloa e laki se tagata e maua lenei fanua. A Ioe. A la foi ua faapea mai ma le ofa a le fetalaiga ia Namulauulu, ia po o se ofa foi e latalata i ai. A, o lona uiga lena e aua te matamuli, o le tamalii foi e le o se tagata tagata aoaoina. Fesili pe i ai pe se a faapea lea e te i ai ia fesootai mai pe fesootai ia Samoa, a o le numera lena e mafai ona fesootai ai ia Namulauulu ia mo lenei fanua taua. A o le tulaga foi lena i le tatou polokalame, momoli atu foi le faamalo ia tama ma tina, aemaise foi le faafofogaaga i le atunuu, faatatalanoaga foi ma le Afioga i le Taitai Sili. Tasi lea mataupu foi lena ia tatou malamalama ai, lea na ou fesili ai nei i le Afioga i le Taitai Sili, o lea fai mai le isi sui lea i luga i le matou vasega, a, fai mai, mai faavava lua fesili i mole le toeaina. Ia. Lea la ou te, ou te... Malosi le alalai mai fua aua le alu e fufulu ona maka. Le se, ia, le se ou tago atu se o tago e pole ia mole i luga o le polokalame. A le alu ia e fufulu ona maka ma fufulu atu ai lona fale kuikua ae. Ioe, ia lea la le fai mai e faavava fesili nei mole le toeaina. A, a lea la a tau atu loa vaai mole loa. A, lea susuga ia Tamaoe Afualo mai faavava lua fesili i mole le toeaina sole. Ia, mea la lea, Tamaoe, ia, o le a alu le vaa loa. Tofa soifua Tamaoe. Faasilasila aloaia atu lava i luga o le tatou polokalame, o Tamaoe Afualo ua alu le vaa loa. Yeah. A ua uma foi na ou, na ou, ave, na ou aveesea atua ma ia na. A ngā fo alu aku ngā fia poko mai ai. Ia, o au ia, a, e le faapea e whina le, a o le mea whina le, pe e fia mālie mai, ia e le mālie la ia Toleafoa pe a fai mai se isi i faapena. Aua tou te le faaaloalo pe a afio mai le Afioga i le Taitai Sili i luga o le tatou polokalame. Ioe. Mea la lea Taumaoe, Afualo, ia malie lou loto, lea la ua mole atu oe i totonu o le vaaloa. O le tulaga whina le inu lea na ou fesili ai, e le foi le tatou malamalama ai. Le mea lea e vevesi ai nei mau, mau faamalamalamaga o le Tulafono, a, aemaise lava mea ia e finale mai ai loia a le FAST ma, ma omai foi nale ia faamalamalama fai mai o le tulaga lea, lea, lea la na fesili sao lava ia, o Tuilaepa, o le, o le fomai o le Tulafono, a, fesili sao lava i, i, tasi lava le faamalamalamaga faafaigofie, o le Faavae, e i ai le, po o le a lava se faaiuga e i ai i totonu o le Palemene, po o le a lava se faaiuga, e oo atu loa le Faavae, E le o gatusa ma le faavae, pei e eseese, a, na tau loa lena ua fekiina'i, a, fekiina'i ia, ia, ia mea ia e lua. O le tali la, o le soloia o le, o le faaiuga lena, ae tumau lava le faavae, a. Lea la lea ua tatou vaai ai nei, ua le talanoa mai le FAST i le Faamasinoga, a o lea ua talanoa mai foi le i totogi o, a, i totogi a NU, e talanoa mai i totogi, a. Ia vai. Ae pe talanoa le i totogi o fia fai totogi atu ai ia. Ia vai me talanoa ai le tagata, a. E le talanoa i le faavae, a, ae talanoa mai i latou Tulafono, Tulafono. Lea la na fesili atu Tuilaepa, a, po o a Tulafono ia, lea e i ai le mau lea faapea e le feaiaai, a. Ia, a lea la ua, ua tau mai le Afioga i le Taitai Sili, e aia pe afai ua soli le faavae. A. Lona uiga la o totogi ia lea na, lea e talanoa ai faapea ua totogi foi lea ia a Lealailepule ma le Afioga i le Taitai Sili. La e tautala mai le faavae, e totogi. A. Ia, ae tautala mai latou ma latou faavae, a, e le totogia. A. O le tali la, e soloia latou, a, ae tumau le faavae o le atunuu. A. O le faamalamalamaga faigofie lena, e i ai la nisi o tou te faalogologo i nisi faamalamalamaga, pe te loia, pe te le loia, pe te faamasino, pe te le faamasino, e soli loa le faavae, a, taapeape loa oe, a. O ai uma e faamalamalama mai ngā mea fai mai o le Palemene, o le, o le a, e soli loa le faavae, le ala faiga lea e mafua ai na le fiafia tatou i le faigamalo lea e tu mai, ona ua soli le faavae ainu, a. Soli loa le faavae, leai ma se isi, tusa ke solia loa faavae, tusa ua e solia le Atua, a. O le faavae i le Atua Samoa. Ia tulaga na faamalamalama atu na le tulaga na. O le isi tulaga i le tatou vaa la ua i ai nei, ia lea la ua saunoa foi le Afioga i le Taitai Sili, aua ne i tatou popole i ia mau tala pepelo lea e tau fai mai e media ia i Samoa, e i ai la le media lea e fai mai e leai se, mea na e iloa ai le pepelo o media ia mai Samoa, fai mai e leai se, lea na sau lava le vaa lea faatulaga, ia a faapea lea ua fai mai le Le Afioga i le Taitai Sili i tatou nei taeao, o lea ua saunoa Fiame le Palemia. Lona uiga la, ua feteenai. O ai na e tatau ona tu, o ai e tatau ona pau? A, e tatau ona pau le au media ia, ae tu pea le, le tala lea a le Tamaitai Palemia. A, mea la lea leaga e toatele tatou e valaau mai ia Toleafoa fai mai pai ma pai ma pai ma pai. Ia na ua tau atu nei taeao, aua ne i tatou popole, tatou matamata, se i tatou faatalitali foi. E tulituli pea ma fesili pea le Afioga i le Taitai Sili, E tatau lava ona ave le mataupu lea e faasala Minisita ia ua aafia. Ioe, aua lea lava e maua tala mosoo i ai Minisita o lo o aafia. O le tasi la le Minisita la lea i luga o le nusipepa foi lea, a o Anesemo, Anesemo, ia o le Minisita lena ia lea ua sau lona igoa i luga. Tatou faatalitali po o fea le isi lua la e i ai. A, ia, ae o mea na ia, tuu atu ia i le vai, i le Aso Sa toe maua foi le tatou faatalatalanoaga ma le Afioga i le Taitai Sili. Lea po o le taimi lena o fai se komisi suesue. Ia pei o le mea lena foi na le momoli foi le faamalo i le tatou au tapuai. E i ai foi ni mea foi na le manao e fesili i le Afioga i le Taitai Sili a Tuilaepa, ia, amata ona tusi mai lava i tatou, ia ma faaleo atu lea o tatou fesili. Ona o tatou, tatou le fesili i ni mea foi na le maumau ai le taimi. Tatou alu lava i le tulaga lea i nei. Lea foi ua avatu le fautuaga a le Malo, ia, ua leai se tatou tupe i lenei taimi ainu. Ia ou te iloa la e i ai tupe a la e o tafafao ai. Ia pei o le tala atu lena ma le faaaloalo tele lava. Mea sili lea ua iu ma le manuia le tatou aso. Faamalo foi le matavasega i luga o le luga o le tatou YouTube. Ia, toe tasi le tatou polokalame mo le aso taeao. Ia ona tuu foi lea i le aso Faraile e malolo ai lou mafaufau. Ia toe sau foi lea i le tatou mafutaga ma le Afioga i le Professor Afualo i le aso, le aso Toonai. O se sui lea ua ave i le valoa e tutusa la faaiu ma ma Professor Fualo, a, tusa la lana faaiu le igoa Professor Fualo Inu. Faafetai mo le avanoa. Malo Toleafoa, ia ou te talitonu o le a tatou o i tala fou. Mike, pe i ai se tatou tala fou ua taunuu mai i le ataatanoa a le TSA? I nei nei, lea ua ua vaai atu tala fou ua se mea atanoa. E faatalofa atu i le faafofoga a le tatou atunuu i lenei foi taeao. Malo le soifua ma le lagi e mama o tatou talafou auina atu lea i le lagolago mai e Miti Edwards ma ona alo i Melepone i Ausetalia, Paula Banks ma Sinalei Burton i Christchurch i Niu Sila, ma Fafagu Leala Misa i Melepone i Ausetalia. O tatou talafou. Ua faamaonia mai nei e le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa ua latou maua nei le lipoti a le Komisi lea na filifiliina latou te toe auiliiliina ni tulaga sa maitauina se sa lape ai le faagaoioiga o le faiga palota tele i le tausaga e 2021. E 10 sui o lea komiti e aofia ai ma le Taitaifono le Tofa ia Tuuu Ieti Taulealo. O le lipoti a le Komisi o le a faataatia i le Laulau-a-Fono a le Palemene pe a toe tauaofia i le faaiuga o le masina nei. O nisi o fautuaga a le Komisi ma ni mataupu ua fautuaina e tatau ona tagai ai le Palemene, muamua o le lola palota, lua o le filifiliga o sui tamaitai mo le Palemene, tolu o le tuaoi o itumalo palota, fa o le agavaa mo sui tauva o sea faiga palota, lima o le lesitalaina o Vaega Faaupufai, ono o le avanoa e palota mai ai tagata Samoa o lo o alaala i atunuu i fafo, fitu faamanino matafaioi o le Ofisa o Faiga Palota, ma le valu o mataupu faaletulafono e tatau ona foia. Saunoa Tuuu e lua lava mataupu na toatele tagata sa saunoa i ai, o le toe aveesea lea o nofoa e lua o le 10% mo tinā ma le palota mai ia tagata mai fafo i faiga filifiliga a Samoa. O lo o i ai foi ni finagalo o nisi e tatau ona faia se pelepesite e fesiligia ai tagata uma i le mataupu lenei. Ua amata nei ona faamalosia e se tasi o pitonuu o le afioaga o Saleimoa i Upolu nei se tulafono i le faaaogaina o le auala tele e taofiofia ai taavale e o saoasaoa po o tuuga taavale e faia o faaviviliga pau ma isi amio le taupulea o lo o faia pea i luga o alatetele. O le a amata lava lea taumafaiga i le faamautinoaina lea o tagata uma e avea taavale i luga o le alatele i lea pitonuu e matuai tatau lava ona i ai se laisene ave taavale ua faamaoniaina. Saunoa se matai o le afioaga o le tele o le faafitauli e mafua ai faalavelave o le leai lea o se laisene ave taavale auā a i ai se laisene ave taavale o lona uiga ua aoaoina lelei i le Tulafono i le faaaogaina o le auala. Ae o le leai o se laisene e le umi ae amata loa ona faatalale i Tulafono le faaaogaina o aualatetele ma tele ai loa ia le faaletonu. A togafitia a vave se faafitauli e tulai mai, o le a vave foi ona faaitiitia faalavelave e tulai mai. E le i mafai ona faaata mai e lea matai le tulaga pe faasala pe a faasala se tagata e solia se tasi o Tulafono i faasalaga faalenuu pe faasala i faasalaga faale-Malo. Ua faamaonia mai e le Komesina o Leoleo le faamuta ai lea o ana sailiiliga mo le tama matua o Tautaifau Kipaoa Faavevesi o sau i Savaii 77 tausaga o lona matua. Lea na lipotia mai na le iloa mai i lona aiga i le 3 le 4 vaiaso talu ai. Saunoa le Komesina o Leoleo Auapaau Logoitino Filipo, ua tele le ogaeleele i mauga ma faatoaga ua oo i ai sailiiliga a fesoasoani muamua i le tausailia lava o le tama iā Tautaifau Kipaoa, peitai e le i maua lava o ia. O le sailiga sa faatino lea e leoleo o sui o Tinei Mu ma nisi o aiga ma tagata o le afioaga ma sa faaaoga foi drones a leoleo peitai e le i maua lava o ia. Na saunoa foi le Afioga i le Komesina o le Faamatalaga Ae a Aiga o lenei tama o le aso 14 o Aperila na usu ai a Tautaifau e tusa o lana masani i aso uma i lona maumaga, peitai e le i toe foi ane ai lava ma amata ai loa ia sailiiliga. Ua faamaonia mai foi e Apaau le toe maua ai lea o le tama matua o Laki Lui Samoata, 70 tausaga, le matua o Vaitoloa, lea na leiloa mai i le aso 24 o Aperila o le tausaga nei, peitai o lea ua toe maua o ia. O le tala faaiu o le vaiaso nei i Samoa o le a faalauiloa ai se sui, se tusi ua faaigoaina o le Germans in Samoa po o le talaaga o tagata Siamani na soifua ane i Samoa mai le tausaga e 1860 i le 1914. O le tusitala o Kasia Cook ma na tuufaatasiaina ia le tusi na amata mai i le tausaga e 2018 e le Susuga Hans Joachim Keil, lea sa avea o se Minisita o le Kapeneta, o se faipule mai le lola palota taitoatasi, o se alii faipisinisi sa onaina le faleaiga o le McDonald's aemaise o le auaunaga a le TV3 i Apia nei, ae le i maliu i le tausaga e 2018. O le faalauiloaina o le tusi lenei o le a faia i le Aso Tofi i le afa o le 5 i le afiafi. Ae afai e le maua sou avanoa o le a toe faia foi i se isi feiloaiga i le va o le 9 ma le 10 i le taeao i le faletalimalo o le Amanaki i Sogi. Ona toe sii ai loa lea i Aukilani i Niu Sila i le Aso Toonai e sosoo ai i le afa o le 10 i le taeao i le Pasefika Fale i totonu o le lotoa a le Iunivesite Aoao o Aukilani. Sa maua foi se avanoa e faafetai ai e le tamaitai tusitala Kasia Cook le tele o le lagolago a tagata Samoa i Samoa nei aemaise o le tele o isi tagata sa fesoasoani atu i le tuufaatasia o le tala faasolopito o tagata a Siamani sa soifua i lea vaitaimi aemaise ai o le aiga o le alii faipule o Hans Joachim Keil ua tuumalo ma lona naunautaiga i se molimau a mo tagata Siamani i Samoa nei. O nai tala na ua mafai ona tuufaatasia e lau faafogafoga mai i lenei taeao, manuteleina fuafuaga a le tatou atunuu ae faasoifua ia. Malo, faafetai tele lava mo tatou tala i lenei taeao, faafofoga mai foi le mamalu o le atunuu, ia i le taumafaiga a le Afioga i le ataatanoa o le tiesa, ia aua tala i mea o tupu o le a tupu tau tupu mai Samoa i si o tatou atunuu. Ia manaia foi le faafogafoga i tala o le tatou palota ia sa faasee ai tatou e le faigamalo lea ua tulai mai nei e mafai ona palota atu ia tatou ia e nonofo i atunuu e mamao i Samoa i le faiga palota, ia se i fai. Ia, ae malo lava le faafogafoga mai i le mamalu o si o tatou atunuu. Ou te talitonu foi, ia, o le faaiuga lena o le tatou polokalame mo lenei taeao. Momoli le faamalo ma le faafetai i luga o le matou api o foliga faapea foi le tatou YouTube, ia mo le tusi faaaloalo mai, aemaise foi o le faaalia o lou finagalo, faamanuiaga ma le tapuaiga mo le polokalame nei. Manuia le Atua i fuafuaga fai o lenei aso, aemaise foi le mafuta mai totonu o falefaigaluega, ia aemaise foi o luga o le alatele, le tapuaiga a matua i maota ma laoa, faamanuia le Atua i lenei aso, faamamao i mala ma puapuaga, faalavelave tutupu faafuasei, a ia tautoaluaina pea lou agaga ma le Agaga Paia o le Atua, ia e manuia ai lou aso. Foi lenei aso i tinā uma lava o le lalolagi, ia o e o lo o mafuta mai, tinā matutua, tinā foloolo, ia o tinā laiti, ia ma tinā nofo toatasi, o tinā ia pito sili ona tāua i le polokalame le Maota Samoa, viiga o le Atua, ia agalelei le Atua, ia talosia foi e omai fanau e ave outou e ave le faleaiga, ia pa ave faatafafao, ia ma ave foi faatau sou laei po o sou seevae, ia aua le Aso Sa o Tinā e faafiafiaina ai pea outou. A le meaalofa pe le meaalofa, ae afai ua ia te oe le Alii, ia o le a le mea sili nai lo na mea uma, o le fiafia lava. Ia tatou toe feiloai i le tatou polokalame i le aso a taeao i le itula e 7, pe a pule alofa le Atua e momoli atu i ai lo outou soifua ma so matou ola. Ae faasoifua ia Samoa lou atunuu pele, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia.